Mayap a bengi pu, magrosaryo ta pu. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Sasalpantaya ku king Dios, Ibpang mayupayang tutu, linalang king banua't yatu, at kang Jesucristo, a Anak nang bugtung a Ginu tamu, pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait ya kang Santa Mariang Birhen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut. Tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie, pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Ibpa, ibat karin magbalik ya naman keti ban mukum karing mabie ampon mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak ding santo, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ring mete at king bie alang angga. Amen. Ibpa mi, atiu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Ngeni pigunaman tala pu ring misterios ning lungkut. Ing mumunang misteryo, ing pamanalangin nang Jesus king mula ning Getsemani. Ibpa mi, atiu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, antimo ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, ligtas mu kami king api ning impyerno, yuli mo king ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na retang mangailangan king kekang pakalulu. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Panalangin mu kami. San Jose. Panalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Panalangin mu kami. San Roque. Panalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Panalangin mu kami. Aligan ming Jesus, ing mayap a pastul. Pakaluluan mu kami. Ing kaduang misteryos, ing pangabatbat nang Jesus. Ibpa mi atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kami karing sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Ligaya, Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ligaya king Anak, ligaya king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi. Iligtas mu kami king api ning impyerno. Yuli mo ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na retang mangailangan king kekang pakalulu. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Panalangin mu kami. San Jose. Panalangin mu kami. San Roque. Panalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Panalangin mu kami. Aligan ming Jesus, ing mayap a pastul. Pakaluluan mu kami. Ing katlung misteryo, ing pangaputungan nang koronang suksuk Jesus. Ibpa mi, atiu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, antimo ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, manggaman king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu kami king api ning impyerno. Yuli mo ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na retang mangailangan king kekang pakalulu. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Panalangin mu kami. San Jose. Panalangin mu kami. San Roque. Panalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Panalangin mu kami. Aligan ming Jesus, ing mayap a pastul. Pakaluluan mu kami. Ing kapat a misterios, ing pamamusan nang krus Jesus papunta king Kalbaryo. Ibpa mi atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kaharian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kami karing sala mi keka, antimo ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Ligaya, Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ligaya king Anak, ligaya king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, manggaman king alang angga. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi. Iligtas mu kami king api ning impyerno. Yuli mu king ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na retang mangailangan king kekang pakalulu. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Panalangin mu kami. San Jose. Panalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Panalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Panalangin mu kami. San Roque. Panalangin mu kami. Aligan ming Jesus, ing mayap a pastul. Pakaluluan mu kami. Ing kalimang misterios, ing pangapaku nang Jesus king krus at ing pangamate na. Ibpa mi, atiu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu kami king api ning impyerno. Yuli mu king ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na retang mangailangan king kekang pakalulu. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Panalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Miguel Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Aligan ming Jesus, ing mayap a pastul. Pakaluluan mu kami. Bapu Reyna, Indung mapamakalulu, bie ampon yumu, mangapanaligan mi. Bapu Reyna, ikang ausan mi, ikeng pepalakuan a anak nang Eva, ikang pangisnawan ming malalam. Daralung ke mangatatangis keni king karinan ning lua. Nga mu na wari, patulunan mi, balikdan mu kami karing mata mung mapamakalulu. Ampo nung mapupus na ing pangaplakon keti sulip, ipakit me kekami i Jesus, ing bunga ning masampat ning atian mu. O malugud, o mapamakalulu, o Santa Mariang Birhen a mayumu. Ipanalangin mu kami, o Santang Indu ning Dios. Ba ming apangaintuliran a bang na ning pengaku nang Jesucristo a Ginu mi. Manalangin tamu. Dios ming malugud, ampat ning bugtung nang Anak, king bie na at kamatayan at pangasubli nang mebie, pepakit na kekami ing ablas ning bie alang angga. Daptan mu sa pu king pauli ning kasantu-santusan a Rosario ning Birhen Maria, apakirasan ming daptan ing kalamnan da, at layun mi nakamtan ing pangapaku ra, king uli na namang Jesucristong Ginu mi. Ya nasa. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Siklaud tamu pu. Oratio Imperata. O mapamakalulu ampong mapagmalasakit a Ibpa mi, aminan mi la ring kasalanan mi, at magpakumbaba kaming lalapit keka, bang manakit kapatawaran ampon bie. Lalapit kami keka kaniting masipit a pamangailangan mi. Aduan mi keka ing kambilan at ingatan mu kami laban king COVID-19 a migdalang dakal a kasakitan kekami at mekamate na karing dakal a tau. Aduan mi ngeni keka, ing balikdan mu kaming mitmung lugud, at yatyat me kekami ing makaulu mung gamat. Ing takut mi king sakit at kamatayan, alilan mung kapanayan, pasiknangan mu ing kasalpantayanan mi, at palusukan mu ing masabal mi king metung at metung. Ipanalangin mi antabayanan mu la ring taung mitutukan manintun panulu para kaniting makaawang sakit at mampat king pangakalat na. Bendisyunan mu ing sablang pamagkapilit mi, bang mapupus na iting pandemya king bansa mi. Ipanalangin mi la ring sablang lilingap karing misalunan, bang makasuyu la karing masakit, kambe ning beluan at masabal. Pagkalaman mu lang kabulasan king kaisipan at katawan. Pasiknangan mu ing pamagtagulaling ding sarili ra king pamaglingap karing masakit, e mu la paburen miyawan na kaniting sakit. Ipanalangin mi la retang miyawan na, kumayap na la sanang malalagwa. Ingatan mu la retang lilingap karela. Pagkalaman mu lang alang anggang kapaynawan detang miyangu na bie. Pagkalam mu karela, kekami ing grasya mu kareting masakit a panaun, bang magobra kaming miyabe-yabe para king ikakayap ding sabla, at bang makasaup kami karetang mangailangan at pakakalulu. Mananu na sana pulnan ning masabal at pamagmalasakit mi para king metung at metung. Mikabyus kaming alang kasasagkulan kaniting krisis. Layun taryan na kami king pamagbayung lub at kabanalan. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Lalam na pu ning kayampunan mu, magsakdal kaming magkanlung, o kabanal-banal na Indu ning Dios. E mu sana ipaisawili ing aklis mi keka king kagulangan mi, nune bagkus mu kaming ikabus king sablang panganib, o maligaya at kanuanan a Birhen. Amen. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. King Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Dios Espiritu Santo. Amen. Mayap a bengi pu karing sabla. Kaniting banal a misa, yabe tala ing kapasalamatan tamu, ing kapasalamatan da ring EMDC, Engineer and Mrs. Efren Canlas, Mr. and Mrs. Jesse Gutierrez, Carlota Gopez, Mr. and Mrs. Benjamin Singyan, Billy Ruchi Brian Boy Singyan, Mr. and Mrs. Rene Rivera, Lourdes Escoto, Nelson Drugstore, Mrs. Elizabeth Calma, Mr. and Mrs. Rahul Goson, Noel, Faith and Alex Colina, Mr. and Mrs. Antonio Principio, Singh and Maun family, Dolly Canda, Jess and Agnes Sarmiento, Orlando and Rosalinda David, Kenneth and Michael David, Opel and Nika Villarias, Eduardo and Regina Gomez, Dr. and Mrs. Pedro Mercado, Mrs. Lerma Dizon, Rick and Lit Laksamana, Eli Lady Carlos, Mr. and Mrs. Charles Datu, Mr. and Mrs. Antonio Borlat, Net Dimalanta, Lourdes Aquino, Remio Soto, Sita Celis, Erwin Dizon, Grace Munoz, Garcia family, Ocampo family, Rene and Anita Palo. Wedding anniversary da pu di Mr. and Mrs. Alan Surla. Special intention da pu ri Encarnacion Bernardo, Mr. and Mrs. Jesse Salak and family, Maria Manalo, Alicia Samia, Mamerto and Sinya Dizon, Mayor and Mrs. Eduardo Dimandatu, Il Abenojar, para pu king birthday da ri Nathaniel David, Carla Nisa Bucho, Mila Reyno, ing kayang 77th birthday. Complete healing na pung Veneranda and Aldi. Quick recovery na pung Freddy Paruli. Yuli no sana king maligayang kayarian ing kaladua da ri Juan Cancio de la Cruz, Rogelio Tolentino, Felicitas Rimando, Isabela, at 9 days na pung Crescencia Yalung. Kaladua da pu di Among Bong Gopez, Among Mar Miranda, Leonor, Noli, Edwin, Antonio, Emiliana, Adelaida, Emiliano, Angela, Francisco, Ricardo, Vicenta, Ernesto, Senen, Rodolfo, Alejandro Sr., Alejandro Jr., Cesaria, Richard, Lydia, Asuncion, Rafael, Ronald, Darwin, Francisca, Juanita, Segundina, Javier, at ding sablang kaladua pu. Mayap a bengi pu karing sabla. Mitipun pu anting metung a pamilya, makiabe ta pung magkanta king dalit a pamuklat. Mititipun tamu pu anting metung a pamilya, king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing grasya ning Ginu tamung Jesucristo, ing lugud ning Dios Ibpa, at ing pamakiagum ning Banal a Espiritu, manatili sang parati kekayu ngan. At keka anti mu rin. Mayap a bengi pu kekayu ngan. Mayap a bengi pu, Among. Atyu tana pu king kanam nang bengi ning kekatamung pamagsadya para king daratang a Pasku. Kabang pagmulan taya pu iting misa, sisian tala pa mu pu ring kekatang kasalanan, ba tang maging karapat-dapat magmasusi karing banal a misteryu. Itamu ngan pu, magkumpisal ku king Dios a mayupayang tutu, at kekayu kapatad, uling mikasala kung bina, king isip, amanu at dapat, at meliwang kakulangan. Uli na nita, ipanigapu ku kang Santa Mariang kapilan man Birhen, karing sablang anghel ampon santo, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu, pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na katamu ngan sana king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu. O Ibpa ming mayupaya, pakiramdaman mu sana ring panalangin ning kekang balayan. Ikami sanang magmasusi king kebaitan na anting tau ning Anak mu, makapagsaya kami king kalam ning alang anggang bie. Potang datang yang mitmung ligaya, uling ya ing mabibie at magari kambe mu at ning Banal a Espiritu, metung mu king pangaDios, mangga man king alang angga. Amen. Pamamasang ibat king dalit ding sablang dalit. Daramdaman keng mabilis daratang ing kakung pakamalan. Biltangan na lang bunduk at ding talimunduk, ba na kung pakikitan. Anti ya king metung a masanting o malating usa ing kakung sinta. Lele ning bakud ning pader, makatalakad ya, karing awang at siwang, silip-silip ya, ban aku ing akit na. Ing kakung pakamalan, kaku sinabi na, "Tara, sinta ku, tuki na ka kanaku." Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalit a pakibat. Magsaya ko king Ginu, ikong banal, magkanta kong bayung dalit a parangal keya. Magsaya ko king Ginu. Kambe ring lira, Ginu, kekayu yang purian, kambe ding gitara, panigtigan ye. Pagkanta yeng bayung dalit, manigtigan kong masalese, kambe ning masikan a kulisak. Magsaya ko king Ginu, ikong banal, magkanta kayung bayung dalit a parangal keya. Dapot ing sariling balak ning Dios manatili kabang kaba, kapagnasan na kapilan man e la matda. Maligaya ing bansa nung ing Dios ya ing Ginu na, maligaya ya ing balen a pinili na. Magsaya ko king Ginu, ikong banal, magkanta kayung bayung dalit a parangal keya. Ing Ginu ya ing kekatang kapanayan, talasaup at kambilan. Maligaya kami uli na, uling lagyu nang banal, panaligan mi ya. Magsaya ko king Ginu, ikong banal, magkanta kong bayung dalit a parangal keya. Parangalan tayu pu ngeni ing mayap a balita. Isadya yeng dalan ning Ginu, ding bunduk ipatag na la, daratang ya ing Talapagligtas. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka anti mu rin. Mamamasa king mayap a balita agpang kang San Lucas. Ligaya keka, O Ginu. E E melambat, ginayak ya i Maria at marapal yang minta king metung a balen king kabundukan na ning Judea. Minta ya king balen nang Zacarias at dininan neng mayap a oras i Elisabet. Inyang dimdam nang Elisabet ing pamagmananu nang Maria, ginalo ya ing anak king atyan na, at i Elisabet, kitmuan king Banal a Espiritu, migsalita yang masikan, ngana: Mapalad ka karing sablang babai, at mapalad ya naman ing anak a mibait keka. Makananu kung pengaintuliran ing dalawan na ku ning ima na ning kanakung Ginu? Uling kabud dimdam ku ing kekang pamagmananu, ginalo ya ing anak king atyan ku king tula. Mapalad ka, uling paniwalan mu king ing balita na keka ning Ginu mipaltutu. Kaluguran kung kapatad, ing mayap nang balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a bengi pu kekayu ngan. Paki-greet tala pung mayap a bengi ding kekatang kasiping. Sige pu, mayap a bengi pu kekatamu ngan, mayap a bengi kekatamu ngan pu. Atyu tana pu king kanam na nang bengi ning kekatamung pamanyimbang bengi. Sana pu, I hope, ing attitude tamu pu ngening kanam na nang bengi ning simbang bengi, yapin itang king amanu da pu king Kapampangan, king amanu tang Kapampangan, atin tang amanu, ing amanu gagarigatyu. Excited, sana pu excited tamu kalupa na nining pungul king atyan na pung Elisabet, ginalo ya, uling excited ya. Sabian yu na mu pu king kasiping yu, "Excited na ku," ngayu pu. Sige pu. "Excited na ku." Opu. At masaya ku pu, uling I can still see similar faces. Palakpakan ye pu ing kekayung kasiping. At siyempre, e malyaring e taya kalingwan ing sangkan nung bakit ma-excite tamu, alang aliwa, nune ing Apung Ginu, palakpakan taya pung mas masikan. Anyang minsan pu mig-bless kung bale. Pig-homily ko pu, dening binless kung bale, makanini ya pu ing homily ku karela. Sabi ku karela, itamu pung tau, mahilig tamu pu karing amanuan tamu pung signs and symbols. Sali mu pu, ding signs and symbols, ila pin pu reni retang potang malyari la, agyang makapakananu, balu mu na, atin na kang idea, atin na kang hint nung nanung malyari king katuki. Kailangan tala pu reni, bang kanita makapagplano tamu nung nanung gawan tamu pu. Ali mu pu, bang kanita e pu sula-sula pu ining sasabian ku, dinan tala pung halimbawa. Nanu la pu ring halimbawa da ring signs and symbols? Halimbawa pu, potang malulam. Nanu pung buri nang sabian kanita? Nanu pu? Muran, muran. Potang malulam pu, muran. Pota pung ating mamasuk. Nanu pung buri nang sabian kanita? Nanu pu? Masisilab, masisilab. Potang ing asu, daramdaman meng kakaung. Nanu pung buri nang sabian kanita? Nanu pu? Ating tau, o kaya maranup ya pu siguru ing asu. Ing tanaman pung sirigwelas, balu ye pu ing tanaman a sirigwelas, ali mu pu, ing tanaman a sirigwelas, potang mengalako neng bulung na, nanu pung buri nang sabian? Mamunga ne, very good kayu pu, ne? E ya pu mate ing tanaman a sirigwelas. Mamunga ne ing sinigwelas, pota pung mangalagas ne bulung. Ing tau pu, potang manuyab ya, nanung buri nang sabian? Mitutundu ya pu. Kutnan yu ne mu pu ing kasiping yu, nung mitutundu ka. Mitutundu ka, ngayu pu. O pota naman pung alimbawa, atyu ka king kwartu mu, kaybat atin kang daramdaman videoke, ing kakanta na My Way, nanung buri nang sabian kanita? Nanu pung buri nang, ating birthday? O kaya ating miminum pu siguru, ne? Ating miminum. Yan naman pu ing paborito dang kakanta ding miminum. Potang ing My Way yang tutugtug. O ini pu, siguru ikayu ngan, balu ye pu ini. Potang ing asawa mu, buisit ya, nanung buri nang sabian kanita? Ala yang pera, ne? Ala yang pera. Ba, buri nang sabian, palwal mu no ring kekang pera. Nung e me buring mabuisit ing kekang asawa, palwal mu na la ding kekang pera. Ila pin pu den ding amanuan tamung signs and symbols. So, ini last na mu pu. Potang ing metung a tau, didinan na kang oras. Magsakripisyu ya para keka, nanung buri nang sabian kanita? O, balu yu pung pekibat yan. Buri nang sabian, potang ing tau, didinan na kang oras, magsakripisyu ya para keka, buri nang sabian kaluguran na ka. And then, you will say to yourself, "Among, tutu pin, ing lugud e me ayaus lugud nung ala yang sakripisyu, nung e biasang magkasakit." Makanyan ya pung malinong-malino ing kekatamu pung ebanghelyu ngeni. Anya pung abalita nang Maria, kanam na nang bulan ning kayang pinsan i Elizabeth. Nanu pung gewa na? E ya mu pu kabud ginayak. Nanu pu ing description na ning kekatamung ebanghelyu? Ginarigatsu ya, memirapal yang ginayak, agyang pang malaut ya ing kayang lakaran, bang kanita, dinan neng oras, dinan neng mayap a oras, ing kayang pinsan. In other words, my dear brothers and sisters, kaluguran ne ing pinsan na. Bakit? Uling dininan neng oras at migsakripisyu ya. Kaluguran kung kapatad, nung atin man pung panintunan ngeni keti king yatu, ya pin ing tutung kaluguran. We have distorted the meaning of friendship nowadays. Ali mu pu, sinira ta ne pu kabaldugan ing friendship ngeni. Nanu pung buri nang sabian ing friendship ngeni? Ngeni pung atin ta na ngan, itamu pu, Facebook. Ing buri nang sabian ing friendship kekatamu ngeni, ya pin itang mig-post kang picture king kekang profile, minta ku king Baguio, minta ku king nukaring lugar, shinare ke keka, ya pin ing pamikaluguran ita? Nung kutnan da ko pu, pamikaluguran ing aus karen? Balu tamu pung ali, ali mu pu, nanu ing tutung pamikaluguran, aliwa pa mu rin itang potang didinan meng oras ing tau. Manawa man o masakit ya man kabilian, atyu ka para kaya. Ila reng panintunan tamu pu rin, inya pin pu sabi da e wari, kaluguran kung kapatad, nung atin kang metung o aduang tau na makanyan la keka, aba, e mu no pakawalan, protektan mu na la, kalagad da ring makanyan a tau. Sabi da pin pu, we do not have to have 1,000 friends. Bang kanita, sabi ta king sarili tamung friendly tamu. Ali, neng minsan metung a tutung kaluguran, adua, sapat no pu reta. Retang kaluguran na ating oras para keka, retang kaluguran na makasadyang magsakripisyu para keka. Balu yu pu, ing masakit kasi ngening panaun a ini, e ta na bisang magsakripisyu, e ta na bisang magkasakit. Pane ke pung kukwentu ini, kasi akwentu ne pu ning kaklase ku pung pari. Minsan kanu, mig-bless yang bale. Mig-bless yang bale pu. Miyasawa la rening pepa-bless. Nung balu yu pu rening malating bale na rent to own, makanyan la pu reng usu ngeni, ale, kareng magumpisa pung pamilya. Kaya ari na pu kanung mig-bless nining kaklase ku, pekipagkwentuan na la rening miyasawa. Ngana pu kanu nining kaklase kung pari karening miyasawa, "Apansinan ku," ngana, "ing bale yu adua ya kwartu. Metung a maragul a kwartu king lalam, ampong metung a malating kwartu king babo. Nung sakali datang ing aldo," ngana, "mikayanak kayu, dinan na kong anak ning Apung Ginu, nukarin ya magkwartu ing anak yu?" Mekibat ya pu kanu ining babai, ngana, "Among, pasensya na kayu pu, ala keng balak mikayanak. Ala ke pung balak mikayanak." Migtaka ya pu ing kaklase ku, mebigla ya, kasal lang pisamban kanyan dening miyasawa. Kaybat kitnan na la kanu nining kaklase ku dening miyasawa, "Nung ala kong balak mikayanak, nanung balak yu?" Mekibat ya kanu ining babai with 100% confidence, ngana, "Ing balak mi pu, Among, manyese na kami mu pung asu." Manyese na kami mu pung asu. Mekabalita na ko pung makanyan? Mauusu la pu reng makanyan, makalungkut pu, manyese na la kanung asu. Kaybat pu, mebigla ya pu ining kaklase ku, kitang na, ngana, "Bakit ot makanita ing balak yu?" Simple mu pu ing pekibat da rening miyasawa. Ila pu parehu la kapanwalan, ngadang makanyan, "Among, masakit pu kasing manyese anak, e na ke pu bisang magkasakit. E na ke pu bisang magkasakit." That is a clear example, my dear brothers and sisters, nung bakit asabi kung ngening panaun ta ngeni, e ta na bisang magsakripisyu, e ta na bisang magkasakit. So, nanu pung panagkat na ning kekatang ebanghelyu? Nung tune kang kaluguran, nung tutu kang makipagkaluguran, kailangan biasa kang magsakripisyu, uling e me ayaus lugud ing lugud nung ala yang alung pamagkasakit. O ren pu reng panintunan tamu, reng tutung kaluguran, detang kaluguran, detang taung ating oras at makasadyang magsakripisyu para keka. Nung kutnan da ko pu, kaluguran kung kapatad, kapilan pu maging matingkad ing lugud pu king bale yu? Sige pu, potang kauli yu pu king bale, check yu pu. Kapilan pu maging matingkad ing lugud king bale yu? Potang kinis na ka ning asawa mu, karin matingkad ing lugud? Potang kinaul na ka ning anak mu, karin mu mayayakit ing lugud? Potang pepa-rebond na ka ning asawa mu, karin mu mayayakit ing lugud? I don't think so. Kapilan pu mas maging matingkad ing lugud king bale yu pu? E wari pu potang agyang neng minsan mipapate ko ning asawa mu, agyang neng minsan e me aintindian, pero paglutu me pa mu rin. Agyang neng minsan masyas la buntuk deng anak mu, pero dinan mu pa mu ring bakal potang lulub la king eskwela. Karin ya pu mas maging matingkad ing lugud, lugud yang ating alung sakripisyu. Bisa ko pung manakit masanting a picture na pu ning lugud? Bisa kayu pu? Ali na pu. Bisa kayu pung manakit metung a masanting a picture na pu ning lugud? Ay, ita pu. Ing krus. E ya pu lugud na ating alung sakripisyu? Inya pin pu, my dear brothers and sisters, all of your sacrifices, pibata yu la pu, tiis lang, kapit lang. Among, 2 years ku ne pung sisese ning asawa kung masakit, kapit lang. Among, 1 year ku ne pung pangadi ing anak kung alang obra, kapit lang. Ding sakripisyu mu ngaren, tanda na la na lulugud ka. O ren pu ring pantunan tamu. Ding tau na agyang pang manawa o masakit ing kabilian mu, atyu la para keka. Balamu, i Maria. Atin ku pung akasabing pari, ngana pu nining pari, atin kanung sinikat a kanta. Matua ne pu ining kanta ngeni. Siguru nung usu ne kanu ining kanta ngeni, o ini pu kanu ing kinanta nang Maria kang Elizabeth. Balu ye pu ining kanta ngeni. Deni pung mumuna nang stanza, basan, sabian ku na la mu pu, itang chorus na yan, amung kanta tamu. Ale pu, sabe-sabe tamu pu. Ngana pu nining kanta, "When you're down and troubled and you need a helping hand and nothing, nothing is going right, close your eyes and think of me, and soon I will be there to brighten up even your darkest night." Kanta ta ne pu, "You just call out my name, and you know wherever I am, I've come running to see you again. Winter, spring, summer, or fall, all you have to do is call, and I'll be there, yes, I will. You've got a friend." O yan pu, malinong-malino. Makanyan ya pu siguru kinanta i Mama Mary kang Elizabeth. Ren reng pantunan tamu, ding taung mamie oras keka, ding taung makasadyang magsakripisyu para keka. Len yu ne mu pu ing kasiping yu pu. Sige pu. Check yu pu nung kaluguran ye pu ing kasiping yu pu. Kaluguran ye pu? Balamu king aili yu pu, pagtsagan yu ne mu pu ing kasiping. Ali, ali pu, joke mu. Sabian yu pu king kasiping yu, "Hello?" Sabian yu pu king kasiping yu, "Balu mu? Agyang makanyan ka mu, love da na ka man e." Kunwari pu tutu, ne? Opu, makanyan ya pu ing pabakal na ning kekatamung ebanghelyu ngeni. Mantun at maging kaluguran na mamie oras at makasadyang magsakripisyu. Uling ing lugud, e me ayaus lugud nung e mamie oras at e biasang magsakripisyu. Amen. Talakad tamu pu. Manalangin tamu king Dios a Ibpa tamung atsu banua, a mitubud kang Jesucristong Anak na, kekatamu ban magdalang kapanayan king balang tau at saya king balang anak. Nga tamung manalangin, Ginu, ituru mung akit da ka at luguran king Eukaristia. Ginu, ituru mung akit da ka at luguran king Eukaristia. Ban ing Santa Iglesia, Ipalad ne i Kristo anting pagmulan ning tula para king balang anak at kapanayan, para king balang lalaki at babai. Manalangin ta king Ginu. Ginu, ituru mu keng akit da ka at luguran king Eukaristia. Ban ing yatu salpantaya ya kang Kristo at makirake king kapanayan ning ligaya at tulang darala na, manalangin ta king Ginu. Ginu, ituru mu keng akit da ka at luguran king Eukaristia. Ban ding sablang pamilya, apakit da ing ingat at panalalang pamangaintulid karing anak, manalangin ta king Ginu. Ginu, ituru mu keng akit da ka at luguran king Eukaristia. Ban ita ngan, akametung taya i Maria king pamanatad kang Kristo karing sablang magdulap kapanayan at tula, manalangin ta king Ginu. Ginu, ituru mu keng akit da ka at luguran king Eukaristia. Tanggapan na sana ning Dios ing kapasalamatan tamu, at ipagkalam na sana ing kapagnasan da ring pamisa ngeni, ipanalangin taya king Ginu. Ginu, ituru mu keng akit da ka at luguran king Eukaristia. Iuli no sana king kayarian nang maligaya ring kapatad tamung meyangu na bie, ipanalangin tala king Ginu. Ginu, ituru mung akit da ka at luguran king Eukaristia. Ngeni, aduan tamu pu ing sarili tang kapagnasan. O Dios a Ibpa mi, kakatmuan mung kapanayan at tula ring bie mi, kapamilatan ning masaya nang panyatang Kristo. Tanggapan mi ya sanang mitmung lugud, bang kambe nang Indu na, paluban na kami king ligaya ning kekang kayarian, a nung nu ya mabie kayabe mu at ning Banal a Espiritu, mangga man king alang angga. Amen. Mipagalan Manalangin kayu, kapatad, ban ding kekatamung daun matanggap la arapan ning Dios Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at kaligayan ning kayang lagyu, king kekatamung kasaplalan at ning mabilug nang Santa Iglesia. O Ginu ming malugud, tanggapan mu reting ain a pigkalub mu king kekang Iglesia, mananu na sanang deti ilang maging kasangkapan ning kekaming kaligtasan. Iti ngan aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka anti mu rin. Iyatas yu ring pusu yu. Pakayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at numan karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya, kapamilatan nang Jesucristong Ginu mi. Pisyag da ring sablang propeta ing kayang panyatang, dela ne ning Indung Birhen king kayang sepupunan, kambe ning alang kasimparang lugud. Sidya nang Juan a talapaminyag ing kayang panyatang, at pepakilala ne karing tau inyang dinatang ne. Uli ning e mu nanung lugud na kekatamu, kitmuan na katamung tula. Ngeni pagsadyan tayang pagmasusyan ing misteryu ning kayang pangabait. Kanita potang datang ne, dasnan na katang masigasig makabante at manalangin, kabang ding pusu tamu maglapo lang kapagmulalan at kapurian. Uli nita, ring sablang koro ring anghel karin banua, daralit mi ing kekang ligaya. Layun makiabe alang tuknang babie kapurian keka, at ngaming kakanta. Tune ka pin banal, O Ibpa, ika ing panibatan ning sablang kabanalan, uli nita pagparalampu mi, pabanalan mu sa reting ain king Espiritu mu, ban para kekami, malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu ya midaun kusang lub king pamailasan at kamatayan, kinua neng tinape, at pepasalamat ya keka, pirasu ne at binye ne karing kayang disipulu, ngana: Tanggapan ye iti ikayu ngan at kanan ye, iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayu yang pepasalamat keka, at binye ne ing kalis karing kayang disipulu, ngana: Tanggapan ye iti ikayu ngan at minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau. Ban keta mipatawaran la ring kasalanan, daptan yu iti anting kapigaganakan kanaku. Ipasyag taya ing misteryo ning kasalpantayanan. Inya ngeni gaganakan mi, o Ibpa, ing kamatayan at pamanyubli nang mebie ning Anak mu, daraun mi ya keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu, ban sumuyu keka. Mapakumbaba ming pagamu-amu, king ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at dayang Kristo, tipunan na kaming anting metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing Santa Iglesia mung makalaganap king meto yatu, ban miganap ya king lugud, kambe nang Francisco ing kekaming Papa, i Florentino ing kekaming Obispo, i Pasiano ing kekaming Obispo Emerito, ding sablang obispo, pari, diakono, relihiyoso, ding kekang seminarista, at ing mabilug a balayan a inatbus ning kekang Anak para keka. Ganakan mu la naman ding kapatad ming pepainawan at manenayang subling mie at ding sablang meyangu na bie. Tanggapan mu la sana king maligaya mung arapan. Pakaluluan mu kami ngan, gawan mu kami ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga. Ban kayabe nang Maria, ing Birhen Indu ning Dios, kayabe nang San Jose, ing kayang esposo, kayabe ring apostol at ding sablang santo, a tinupad king mal mung kaburian king kekaban ning panaun, purian da ka at paligayan, kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at kaya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal a Espiritu, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Ngeni pu manalangin tamung mipnung kapanaligan at lugud king Ibpa, karing amanung tiru na ning Ginu kekatamu. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan na ning kekang pakalulu, parati kaming mikabus king kasalanan at miligtas king sablang kaligaligan. Kabang manenaya kami kambe ning maligayang kapanaligan, king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya mangga man king alang angga. Malugud at mapamakalulu ming Ibpa, ing Ginu ming Jesucristo a kekang Anak, sinabi na karing kayang apostol, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu la sana babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan na ning kekang Iglesia. At pamayapan me ampon bilugan agpang king kaburian mu, ikang mabibie at magari, mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu manatili sang parati kekayu ngan. At keka anti mu rin. Ipakit tamu pu ngeni ing misasanmetung at mikakalugud tamu pu king kapayapan. Kapayapan pu kekayu ngan. Kaluguran kung kapatad, nyo ing Kordero ning Dios. Ing Dios a pane ating oras kekatamu, ing Dios a migsakripisyu para kekatamu. Ya ing milalako king kasalanan na ning yatu, mapalad la ring mayayaus king apunan na ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot iklas me ing amanu mu, kumayap na ku. Katawan nang Kristo. Amen. Isang dalaga'y maglilihi, batang lalaki ang sanggol. Tatawagin siyang Emmanuel, Emmanuel. Isang dalaga'y maglilihi, batang lalaki ang sanggol. Tatawagin siyang Emmanuel, Emmanuel. Magalak isinilang ang poon, sa sabsaban siya'y nakahimlay. Nagpahayag ang mga anghel, luwalhati sa Diyos. Magalak mansia'y nakahiglay. Nagpahayag ang mga anghel, luwalhati sa Dios. Magalak isinilang ang buhay, sasabsaban siya'y nakahiglay. Nagpahayag ang mga anghel, Emmanuel, kahulugan na sa atin ang Dios, na sa atin ang Dios, na sa atin ang Dios. Ing anghel ning Ginu delawan ne i Maria, ing anghel ning Ginu atin yang babalita, ing anghel ning Ginu linatang ya king bie, ban ibalita, Ginu datang ya. Maria, Maria, ing Ginu atyu keka, pepanuanan na ka. Maria, Ing anghel ning Ginu dinatang ya king yatu, ing anghel ning Ginu dinatang ya king tau, ing anghel ning Ginu masanting ya balik, nyo ing banua makabuklat na. Maria, karing babainwan ka, ing Ginu atyu keka, pepanuanan na ka. Maria, Kekayu pung kapatad ming atyu king karelang pibale-bale, na e mekatanggap king banal a komunyon, abayan yu ku pung manalangin king dapat ning espiritual a pamakinabang. O Jesus ku, sasalpantayanan ku king atyu ka king kabanal-banal na sakramento. Kaluguran da ka maigit king sablang bage, at pagnasan ku ing tanggapan da ka. Dapot paul na ning ngening penandit a e ra ka atanggap king sakramento, ume ka mu man espiritual kening pusu ku. Kakaulan da ka balamu mawari Atyu ka karin at pakisanmetung keng lubusan ing sarili ku keka. E mu sana ipaintulut kapilan man ing mikawani ku keka. Amen. Manalangin tamu. O Ibpa ming malugud, saupan keng sumuyu keka, ba ming pangaintuliran ing kaligtasan, mananu na sanang iting Eukaristia ya ing maging alang patanat ming kambilan. Iti ngan aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ipayabut mi pung maragul kapasalamatan karing mass offerer ngeni kaniting anam aldo ning simbang bengi, den pung EMDC. Palakpakan tala pu. Bukas pu, itang alas 4 ning karing aldo, offerer pu, Kabambangan at Kabetikan. Ita naman pung alas 7 ning bengi, greeters and collector, GSPC, COMI, SWC. Salamat. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka anti mu rin. At na kayu Dios, kambe da ring kekayung pamilya, king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing misa mi daun ne, ume na ko king kapayapan. Salamat king Dios. Malapit na ing keyang panyatang, magsadya tana ngan. Datang ya, wa, datang ya ing Ginu, nya magsadya tana. Malapit na, malapit na ing panyatang ning Ginu. Sablang kalwal tang munan la, manggampun na, patagan la, pamalita iti king meto yatu. Daratang ya, daratang ya.